Ut hermano, li k'a'ru ajwi' ra rilb'al naq hasta sa' li Iglesia Evangélica yoo chi ok li na'leb' a'an. Amén. Amén. Li saaj winq maawa' chi saaj ixq naraj, saaj winq chi naraj. Ma sa laach'ool? Jo'kan naq laa'at li wankat arin tijon chirix laayu'am, hermano. Laa'o sa' li Iglesia le Fuente de Vida qak'ul. Wan jun li saaj winq, hermano, kipaab'an. Hermano, ki'ok chi k'anjelak chiru li Qaawa' hasta sa' jun kutan, hermaan, ke'xch'utub' rib'eb' li saaj ut ke'ok resinkil jun oor li programa sa' li radio. Ka'ajwi' domingo. Ut li saaj winq a'an aran wan, naxk'e xloq'al li Dios, naxye li raatin li Qaawa', nab'ichan, hermano. Pero sa' jun kutan, k'a'ru kixk'ul, kinajto' rik'in li Dios. Ut anajwan taawil sa' li b'e, moko taanaw ta chik ru naq winq. Xb'on li rikeb' li yal impastora chankeb' re rech winqilal. Yaal hermano, lo, li tiempo wanko wi' xuwajel hermano. Ut moko taqaye ta ok chaq re.